E hia ke rau ngā kainoho o Rotorua ka hui mai ki te aroaro o Muruika i te ata pōnei ki te maumahara i a rātou mā. Kai te pauri te ngā kau. Engari e mōhio ana au. I konei tana wairua. Konei tana wairua e aratakia nei ngā whakahaere. Nā reira, kai te pauri te ngā kau, kai te hai te ngā kau engari. Te mutunga iho o tāna, te wā iaia e ora tonu ana. O tāna, kia kaha tātou, te kaue tonu, te kauai o ngā, o te kaupapani. Konei te rā maumahara tuatahi mai te rironga o te hoaia whakamutunga o Commemorates a Koro Bom Gillies. I rongo ngā kōrero i te ata nei, mo te mahi nui a te rua te kaumāwari. I haere rātau ki te whawhai, i ruku anō rātau ki te marae o te riri, takahi atu rātau te pakanga. Engari, he utu nui. This is actually the first time that we haven't had Koro Bom Gillies here. So I think especially today we're all remembering our Māori battalion soldiers, and we heard that in the great speech from Aaron Morrison as well, really the service that they did, but the fact that they saw so much action and so few managed to come home. So we are very grateful for the memories that we do have with Koro Bom. E ai ki te koro matua o Rotorua a Tānia Tapsel, he rangi nui whakaharahara tēnei mo te hapori whānui. Tēnō pai, tēnō haere ko te ngākau ki te kiti, te hapori o Rotorua, taku whānau hoki ko tai mai o mātou hoa mai te kura, tēnō maha te tai mai tanga o te hapori o Rotorua tēnei mori. He kaupapa harikoa hoki nā te mea, kai te taitonu mai, te tini me te mano. Ki te whakanui, i te utu nui, i utua e ngā korouani. By the current chief of the people. Ko te mahi mo Rotorua me te aroa i nai nei, he aha te anamata o e nei rā e haere ake nei. I want them to make sure that they know that there is great loss and sacrifice that comes from war. We are very lucky here in New Zealand. We know that that's not the case around the world, and we need to not be complacent in the pursuit of peace. They shall grow not old as we that live grow old. Age shall not weary them, nor the years condemn. At the going down of the sun, and in the morning, we will remember them. Kia hoki anō au ki tēnā whakaaro, kia kore, e nei momo kōrero, e ware. E waiho atu rā ki te rehu, ne? Kia tau mai ngā whakaaro mo e nei, au mo te hunga i haere ki te pakanga, kia orai te hunga o nāian. Kia mohi ai rātau, nā rātau i orai mata. Kua hiki nā te kaupapa o te ata, ko te mahi i nai nei, he haere ki te whare taonga o te aroa mo te hikoe o ngā memo o te ope kātua me te hapori. Kia kore rātou, e ware tia. Macie Kuki, mā Aukaha. Ko te reo, te take.